Kak. Di sini kalau kita mau beli apa, beli HP mah. Ayah Ali, ada kali ah. Ada, ayo. Ayo Palo disebut-sebut tuh yang depan. Iya, udah semua ya. Nggak ada Pak RT. Ada Bapak RT. Ada Pak RW. Pada Payong, Bapak RT Mawi. Bapak RW terus. Ada. Kalau gelap mesin, saya bilang kapal udara Bapak Haji Ali Bewok. Kalau saya Bapak Haji Ali, saya bilang dengar suara. Udah hilang. Mak, Siapa yang nyanyi? Mak, Siapa dia yang nyanyi, baik ya. Ini duit, Mak, duit Mak, masih muda. Mak, Mak, kan abang saya dong disawer, Mak. Ini duit masih muda, Mak, belum tua. Yang tua ada nggak, Mak, yang tua? Emak sendiri yang tua ya. Mak, atau jangan abang dong disawer. Iya. Bancar mesin kapal-kapal udara. Tarik abang. Abang. Abang Ipan. Kalau saya tidur menusin Pak Haji Ali Bewok. Pak Haji lagi ngambil duit di pom bensin. Iya. Ah, udah ada. Kagak kelihatan. Bapak RT 04 dengar suara lenong PKLB ini suaranya. Thank Keren duit Iya. Bisa, Mak? Bisa nggak? Sakit rindu saya bukannya main tua. Ya sih, Mak. Enggak. Pelanggaran. Dalam jantunglah hati Bapak Haji Ali. Ada. Bapak Haji Ali. Kemana nih? Kemana nih? Kemana? Orang banyak nih. Ayo Mami kerubung, Among. kerubung. Mami Among. Iya. Dijemput. Iya, Jemput si aja Simong. ya Pak dia si Surya dijemput. Aduh sayang. Cici Among. Sinyalnya bagus nggak? Udah bagus. Aduh sayang, mana orang. Ayo Ali, ayo Bapak Haji, ayo. Ayo kita keroyok. Maju, ayo keroyok lah. Ayo Bapak Haji Ali Bewok. Naik aja naik. Gugur bunga Baron bilang karena layu Bapak Haji Ali. Bye-bye kesenewa tuh gue jejak lu. Kalau gugurlah cinta. Ayah. Kok ilah dikurung, aduh Kayak jatuh bebek ke panggung. dipanin. Aduh, aduh. La ilaha illallah. Kalau gugur cinta. Ini anak lu menyonya emang sih. Gugur cinta Bapak Haji Ali. Ya dikeroyok Bapak Haji Mana Ali sini Bewok. ayo. Gugur cinta Bapak Haji Ali. Ini kasihan amat. Nih ayo. Gugurlah cinta Bapak Haji Ali. Pak RT Mawin belum nambahin. Udah lu lah tuh sih. Udah, kalau gugur cinta Pak RT Mawin, Baron bilang karena selingkuh. Ditempo, jalan. Iya, dua tembang manis tentunya. Ciwat si lo. Iya. Ada bang. Enak. Iya, berkah selalu tentunya buat Haji Ali juga, terima kasih, tentunya tertinggi selalu buat punya yang punya wilayah, tentunya buat Bapak RT, Bapak RW, tentunya terima kasih banyak sudah menyelenggarakan acara dalam rangka HUT kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Kita doakan buat panitia sekali lagi mudah-mudahan sehat, panjang umur, berkah rezeki, dan mudah-mudahan insya Allah tahun depan bisa mengadakan acara yang sama dan bahkan lebih spektakuler lagi tentunya. Gimana buat para panitia? Ingin langsung pengumuman? Udah siap? Iya, tentunya mohon izin break sejenak karena sebentar lagi kita akan memberikan pengumuman-pengumuman pemenang perlombaan pada